Hamzakma kaisa ishoni islami horjak nokbarse baksaba o ishoni nokbarno hamya bai filishio baksaba kahamni lama tilango hamjakmo duita lama tongo kaisa hamya tei kaisa kaham o hamyao chwng sawi mano baksa borok khoroksa borok bai hamjagui o borokno tukkarui bini life no nosto khairio tei o borok bini langmo tongnani onek no tekto nangjago bwkha kosto nangjago mokolni mukti khiklaima tongo tei baksa borok ba khoroksa borokno hamjagui maya kuflung bai tuidolo tei kubui kwthar hamjakma riwi bini life partner no kahamgai tonio phiaba tabukni dino omo hai kubui hamjaknai borok onek no kisa tei kubui hamjakma no manani belai no koktugo tei baksa borok rok khai kubui hamjakma mani point to se tongna rwngya o hamjakma no yakario tei baksa borok rok khai kubui hamjakma no rutukbo manya kubui hamjakmani bial phiaba ang sawano o sungsani cycle eba chokra haise khoroksa borok kubui hamjaknai no khai ereng hamjaknai bai miliririwo tei ereng hamjaknai no khai kubui hamjakma bai miliririwo aboni bagui no khoroksa bai tei khoroksa khapia phiaba amo simi boya sana thangkai tabukni hamjakma rok belai no selangma sisa cherai no hamjakmani hapa rok guluklayo 10 bochor 12 bochor 15 16 bochor no phiaba borok sago kuno wansungma kwrui tini khoroksa bai hingke khana tei khoroksa bai amo haise borokni bagui hamjakma kaisa tongthokse tei abo simi boya baksa cherai phano onek wansungma tongo borok kubui bwkhariwi hamjago ulo borok duka manjakhai sakno kosto riwi suicide khainani point borokni bwkhao phaio tamni hingke borok cheraini bagui hamjaka soino maya hingke ses life abuni ang kaisa kok sana musugo manai song norok tabuk asuk cherayo hamjakmani haparok gulugyawi norokni career no slamdi poriti bumbu phani imangno muk thangkhaidi tei jodi norok hamjakna musungui tongkhe hamjakdi but hamjakma focus tari de asuk career no se focus ridi tei joto bumbu phabo busabutunyo career ro focus khlai ridi naikoli busabutunyo sudo phone nangu hine phone ye pharma bai ingya phone bufuro samung nang nang college life o thangpru se samung nangom solino nangkha hangke bumbu phani phone banyo cholui mano hingke khapangni dakhok tei bukhuk song norok dinini o video no sajagui tongkha hingke like comment share khlairena ta pokdi tei o channel ko talangui tongkha hingke subscribe khlai redi hambai।